Belum, belum saling menyakiti atau mengkhianati perasaan, suatu saat pasti belum akan merasakan hal yang sama juga. Disakiti oleh pasangan, disakiti oleh pacar. Inget karma pala. Nutur. Aduh, nyap basang, nyap basang, lunten-lunten ulun ati. Mara cai sing ngidang nyautin petang kaka, jeder, baba suang cai, aduh, hidup ci bengkis menang uyak jeder. I prinsip ida kaka anak pasti, pasti maksud lem tu apa ja ané tepuk, ané ja tepuk, ja do pikirin, tu jangan mikirin bin mani bin tuan bin telun, dong sing balik jejak punya. Ané jani ja jani pikirin, aduh, ida bukan mikirin, aduh. Sakti jang awak ci ngidang entuang ari bin mani bin puan. Kaka ngitung sing karma pala. Nu sing nak karma pala, mana ané jani karma pala. Mula di pala tongos karmané. Kenci. Béh, jeg kayang né kéto kena belem. Menapa kalalih? Ajak terus melem gonta-ganti pasangan, gonta-ganti wanita, gonta-ganti pacar. Yih, apa alih kéngkén ja wé? Ya jelas kenikmatan dan kepuasan. Semua wanita memang memiliki roti kembung, akan tetapi semua roti kembung wanita rasanya berbeda-beda. Terus terang, udah terus terang, terus terang. Aku ngomong fair nih, jak cai nih, man. Aku sudah pernah setia, Ngut, setia dengan satu wanita, setia dengan satu pasangan pacar. Akan tetapi justru jeg kesetiaan kaka, kasih sayang, bodas kita rasa cinta kaka, ketulusan kaka malah dihianati. Dong sing kita pun. Makanya kaka jeg muak ningehang jani generasi tu. Kudu laju dalam sik, kudu laju dalam sik. Aduh, cepat sangat ya kubah mah kaka wé. Pokoknya jeg sing zaman, sing zaman, nggak zaman punya pacar satu aja jeg lagu itu sebut tekan gisi. Ngandeng tunangan terus tuh, gen saya dong sing kadaluarsa tunangé. Ganti. Ingat, sebuah perubahan itu pasti, dan jangan kagetlah bila perubahan itu datang tanpa kabar. Man info apa tuh, Lem? Ultraman berubah karena ada bahaya, man dia berubah karena ada dia. Ngut, jani kaka nurunin cai. Cai boleh setia dengan satu orang, tetapi apakah orang itu setia dengan cai? Karena saya besar. Usahakan jangan chat dengan satu orang. Perbanyaklah cabang. Buatlah dia nyaman tanpa status kepastian. Yang di jelek nasib ci, cai sudin jak si A, si B, tu ada. Begitu sudin ajak si B, si C, tu ada, si D, tu ada. Ho? Makelo sing ci kali proses move on é. Makanya perlu cadangan, cadangan cara perusahaan mobil. Perusahaan mobil maksud lem tu ngaé suku cadang. Yang subuh kita cai melaksana, arah, jeg elah, jeg gampang. Oh, pokoknya si cai sing ngelah, sing kata-kata galau di kamus dia. Galau percintaan ada sing, galau sedih ada sing, galau ané lén jemak, galau ané lén maksud lem itu galau garang lua-lua. Sehingga cai diputusin oleh tunangan cai ini, cai tidak akan merasa sakit hati, Ngut. Tadi bisa sih merasa sakit hati, lem. Karena masih banyak ada pengganti yang mengantri menunggu cinta cai ané tulus dan suci. Ya. Né jejah icang kan ketahuan itu, Lem. Maksudnya itu? Ketahuan lantaran ketara lantasan. Si Onyang.